2018 tren şefi, orman yangını var, durup onu söndüreceğiz. Kanka, hele gidiyor. Kanka, hemen gidiyor. Çabuk. İbrahim. Yukarıda da biraz yanıyor. Sönmedi yukarısı. İbrahim, yukarısı. Getireyim mi bir tane daha? Ha, şu aşağı yanıyor. Nerede bitti? Yazık da sönmüyor da. Hani içeride başka var mı baksana. Tamam ha, Galip abi söndürsün onu. Söyle şu yukarıyı da söndürsün.